Aphrangsi neli hadap keme akardom nangpajirlo, suri suri akardom, hijim akardom pajirlo. La neli pini labangso alam ajan kevan ke lalo jo. Laso athengpi arong hiyodi. Itum arong arong kedo ko ma labangso amen abang chinidetlo, lasi kosonson ne labangso athengpi arong ho. Itum arong la neli photo along nangpilo, photo along mulai non. Athe ke jangphong nang na. Jangphong ason pu ta chinglit-o ke kali, hala custard apple pu English ke do, labangso ahormu nang na. Mane ke amen abang chini, lasi nangtum komat chini pu, amen chini pulote nangthan-ik tha. Lahai, lahai henu ya thik jo. Ayo. Lahai, lahai henu ya thik jo. Koson arong ma labangso abang hadi neliphan nangthan-ik tha nangtum hedi. Ne chini pulote labangso abang English pen chok. Neli ke laso athe abang ke di aphoto photo theklongle pinang kane la pini along sitame. Lasi komat chini pulote nangthan-ik tha labangso ahormu, la komat neli chini ingtun do some. Ahormu kecho ke la custard apple lason seta labang ke amu ingtulim lam pen thordokjok ahormu. Hala. Pen asini, asini do-o ajat. Custard apple mane cholonglo puthe di la sem ke lason lo muthe labang sa kaprek do la-an vela. Mo comment along pachini-ik tha do, don rap jir jirpo atum.